tettenin pwan ei fansoun kich men pwan feito pwan chiechi ngenikemi. Nepopun, sipwe pwan pwarata akkom ach kapasen kinisou ngeni Kot ren ei fansoun a tongeni pwan mut ngenikich. Ami me ngang sipwe tongeni pwan chiechi fengen non pwan ei nenian. Ennetin nge ekiek masouen pwan an Kot kokkot, esap chok masouen nanew, nge a masouen non chommong ier. Pwe nupwen ach sia tori ei neni, iwe Kot a pwisin pwan kapas ngenikich. Nge epwe pwan wor eu fansoun ami oupwe pwan no pwan pwipwi ngeni me chiechi ngeni pwan nei kana aramas, pun ngang ewe Samon mi Napanap. Ai tong ennet a nonnom tori feinfeino chok. Nge a ngeni emon me emon kich, ami, pwan am. Iwe pun sipwe kinisou ngeni Kot ren an kokkot a fisioch, a pwonueta. Ach pwapwa fiti pwan ach sufon ngenikemi. Sia pwapwa nge pwan uwei ach kapong ngeni ami, noun Kot aramas oua nonnom non ei nenian. Non iten ach ewe Samon Jises, ran annim kich meinisin. Mwareiti Kot, kinisou ngeni Kot. Iwe chok me mwen sipwe proceed non ei mochomochen program, sia chok pwan mochen affata pwe kich ion, ki ewa wona. Iei pwan eu kewe mwichefen non Hawaii, chon Patatupunion, aua nonnom fengen Hawaii. Nge eu mwichefen, nge iei nge eu mwichefen a iteni Agape Church. Are pun kich meinisin, kich men weweiti ei fos agape, non fosun Greek iwe ra agapetos. Ewe tongen Kot, ewe a aiti ngenikich non puken Ioanes sopun 3 wokisin 16, pun iei usun Kot a echeni fonufan, pun a fangeno Noun Anaemon, pwe a mochen en me ngang kich meinisin sisap pout mwanino, pwe a mochen pwe sipwe ani ewe manau esemuch. Iei ewe agapetos an ewe Samon mi Napanap. Iei met sia pwan mochen apasa me mwen ach sipwe pwan ioni fengen ne kich me netipach ngeni met ewe Samon mi Napanap e mochen. Pun okkun iei ewe wesewesen me tongekich. Ka wesano wian. Ia wesano wian. Nge an we tong, iwe meni chok pwe koronekich. Iro sefan ua mi kan pwe wori. Emon samach kana, samach kana pwe wisen kapan. Sopweno nge emwenikich non pwan program. Ua poron mi ochino. Iwe, me mwen ach sipwe soposopono, kinisou chapur ren ewe fosun akkom seni wei noun we senior pastor a kan wisen chomoni ach ei mwichefen. Fan iten kewe unungat mi pin, ewe Kot Sam, Kot Nau, ewe Kot Ngun mi Fel. Iwe sia men ennetin pwapwa ach sipwe uwei ach kapong ngenikemi, ami pwich, samach, ika nouch, non iten ach ewe Samon Jises, ran annim ngenikemi meinisin. Sipwene poputani ach ei mochomochen program. Ngang upwe uweikichenong non iotekin akkom ika sukun ach ei program. Sipwe iotek. Jiowa Kot non nang, non Jises. Iwe mi pung nge am aisap uputiw non am aipwe pwarata am ennetin kinisou me mwareituk. Kinisou Kot ren om kokkot non fitu fansoun. Nupwen sia ekieki nge sipwe churi ami non ei ran ikenai. Kinisou pwe ikenai iwe a fisioch, a pwan pwonueta. Maing Kot, fan iten ei fansoun ngang upwene tingor, kose mochen kopwene efeiochu tettenin am ei program. Nge ewe chon angang epwe wisen afou om we kapas, nounoui non an epwe afou om fos ngeni ikei ir attoeach ra nonnom non ei nenien kanopus. Kose mochen Maing Kot, sopweno ne etiwa am ei program seni am aua poputani tori nukanapan, tori am aipwe pwan awesano. Iwe ikkei ach tingor, pwan ach iotek non iten Noun we Anaemon Jises, sia iotek meinisin. Amen. Amen. Iwe sipwe kou fengen ruachok kon. Iwe kinisou ennetin ach sia chufengen, sia men pwapwa, sia men pwan mwan ren ei fansoun Kot a mut ngenikich. Esap ew accident, pwe iei pwan netipen Kot ngenikich. Amo sia nom non ei nenien nge a chuen pwan fitikich pwan ei neni, ew nenien pwan an Kot kapas ngenikich. Iwe pwan pwe tingor ngeni ewe mwich iwe sipwe akkom ami ei chok kon, nge pwe iei ach fokkun kapong ngeni kapwan me Kot kei aramas ir me nonnom non ei nenien. Ach kapong non iten Jises. Ion me pochokun, stand up, ika uta, ion me apwapwa, ochokono. Sipwe mochen tinano ion pwe uta pun a fokkun message ion pochokun. Pochokun kon. Nge Siowa ewe a pwetete, a pwan kirekiroch, a omusano ach tipis, nge a pwan asano apwangapwangach. Iei popun kokkori Jises non ei fansoun. Sipwe tonong non nesenin ei ran ikenai, sipwe tingor ngeni Semach won ponu, ataichi, pwe iei ewe fansoun. Upwe pwan kinisou ngeni iteiten me pupuch kewe me inach me pwan chuto non ei ikenai. Pwan kinisou ngeni, se pwan mwichefen non pwan. Upwe tingor won Samach kewe chon emweni ei kinikinin. Pwan tingor ami nouch kewe pwich me pwipwich. Sia mot non iten ach we Samon Jises. Minen pun nge esap wewe ita. Nge era pwe, ka era me ani sipwe. Ika iteiten ier meinisin we, ese wor non ekkewe mwichefen non Hawaii. Iwe ra sepetan non Washington. Iwe ra chu. Iwe nupwen a wes non ewe 2018, iwe mari. Mi a poputa ekiek nge kei souneng non ekkewe mwichefen. Iwe ra mwichefen chu. Ken, ira, non ewe mwichefen, iwe Kot a, Nupwen sia, nupwen ita ua chechemeni ekkoch poraus non mwich Paipen. Porausen ewe mwichen chon Jiu seni Israel. Ewe a ngeni iten non ewe, iten ewe pochokun. Esap tipis chon Israel pwe tonong pwe Moses e pochokun. Nupwen ra tonong non ewe, ia, o kapasen Kot a pwan napanap, chok, pupun chok ne wareki. Iwe titilo ni watu. Nupwen sia pwan mot ne kapwa ekieki ekkoch aramas me ekkoch angang. Epwe fotek, epwe nopus. Non ewe fotek. Non a pwarata iten ewe Samon mi napanap. Ia wor non, ia a patekini non ewe fotek. Nupwen a nom non ewe fotek, ia a wareki Kot non kon. Iwe, ewe chon ne a war, iwe a epichi. Kose pwe epichi, sukiti. A toro non manamanen ewe, sia kan. Ekkewe ekiek pwata. Ekkewe ekiek pwata, ekkewe ekiek. Kiro. Ach sia seni Hawaii. Ngeni Guam, ngeni Chuuk, ese mecheres. Epwe fokkun ninis. Mwen echo tikit seni Hawaii ngeni Chuuk, 200 chok. An niku, osupwang kich ika sa meni. Iei, pwe kos ni, non ei fansoun, tongeni ewa. Ach tong. Pokiten kich chok aramas. Me auchea pwe fori ekkoch kich. Lok me Genesis. Kot e fori fau me fan, a fori aramas. A pwan wanong, a ngasangas non aramas. Nge sa pwan fori. Nge pwe tipis a tonong won aramas. Nge iwe pwe sia chon tipis. Kich meinisin aramas. Kich chon tipis. Ese wor emon ese tipis. Kich meinisin chon nonnom non ei fau me fan kich chon tipis. Iei usun ekkoch tong. Pwisin Kot Jiowa a fori omusomusen tipis. Ika sipwe chechemeni non ewe nimu, Jises ika Jises, a tipis. Ewe chon pung. ewe Kot minen manau. Ese wor lipwen ngawan nge a irapenges. Pwata irapenges? Pwe ngang irapenges. Ua pwan tipeeu ngeni pwe upwe pwan fan itach meinisin. Pwe ese irapenges. Non ewe ran a mano, non ewe ran a fen nge sa pwan achema, ese notion ika a pwan manauata. Ren Kraist manau, upwe pwan fan itach, fan itach. Ren Kot tong, ese pwan tekia tekison, ai met chok kich aramas meinisin. Met sipwe sinei non ach sa manau, non ewe sia kan fasi ren Kot. Iwe manau sia manau ia. Sipwe sinei Kot ewe fan itach. Kot ewe fan itach. Pwan kich, loko. Iwe tipis, iwe sia tou seni. Ke pisi Kot a ukich. Ren Kot tong, a nom, a tonong le tori ran fan itach. Pwan iei chok kalusuka tongeni pwe ina o weires, upwe tongeni pwe ren. Ena pwan iotek fan itach. Pisi we chok nge sap. Ekieki Kot, non Tesalonika. Ina ese mochen ewe aramas epwe mano non tipis. Ewe chok kich meinisin aramas mi manau, sipwe manau non, sipwe manau non Kot Jises. Pwe iei popun Kraist Jises manato. Pwe ewe chok kich meinisin mi manau non ei ngasangasen manau Kot sia manau non, ewe chok sipwe, ekkesiwin manau. Sipwe chon manau. Jises a irapenges. Me peni Jises, ewe chon tipis epwe pwan irapenges. Pwan me peni ewe epwe pwan ewe chon irapenges. Non chok fansoun epwe ewe ese fansoun, nge ewe chon tipis a to ara. Pwan kio meinisin, esap chechemeni non Jises ikenai chok. Ka fiti non paradise. Ese pwan ikana. Ese usun ach mochomoch mettoch non ekkei ponueni. Sipwe ekieki tongeni ika sipwe achocho ngeni ewe, ika non Kraist Jises, pwisin finata, epwe nemetuch. Kich chon tipis, en me ngang, ika sia finata Jises, ewe chon irapenges fan itach, en, sia chon manau. Kapasen Kot era, niwin tipis mano. Pwe ika Kot non Jises, met ika? Ika sia angei Jises, kapasen Paipen, sia chon manau. Iei ewe kapasen Kot, en ngang kich fokkun auchea. Iwe a toti Jises non ewe irapenges fan itach, irapenges fan itach. Pwe ewe chok en me ngang kich sipwe chon met? Sipwe chon manau. Tongach ngeni Kot. Ningan, usesen auchea non nonnomun. Ngang upwe nuku, tonong non ewe fan itach nge chon fos, pwan fan itach. Ina nge kana etiwa Jises. A ngeni manau. Pwe pwan me, niti me. Noun Kot. Noun Kot. Pwan sefan noun Kot. Iei pwe ika ka chon fori ina non manauom. Nua chok etiwa Jises non ren ikenai. Ngang chon tipis, ua pwan noun Kot. Epinukunuk. Noun Kot. Anon Paipen. Soponon. Ika kana etiwa. A ngeni manau. Ei manaman, ifa, epwe niti noun Kot, pwan noun Kot. Eh? Paipen epwe era, ese wor ewe non ewe fonufan. En me ngang sipwe kuna manau ren. Pwe chok ewe iteria. Jises. Iwe ese mochen kich chon mommot sia feito. Are pwata ach feito? Kich chon mommot non ei nenian. Are pwata? Kapasen Kot. Pwe kich chon toau. Kich sia chon ngeni Kot. Pwe ach etiwa me nuku Jises. Kiromi fokkun unusen kapas. Ese wor emon ese tipis. Paipen, eh? Paipen a aiti ngenikich nge, niwin tipis mano, nge non Jises a fen. Ewa, ngang omusano tipis, ua pwan mochen upwe manau, nge ua angei Jises. Nge ina pwan chon tipis. Epwe nikinikino, nikinik me seni nikinik. Nge ua angei Jises, iwe ese wor och met esap met. Ese wor och tipis esap wesewesen ren Jises won irapenges ika sani pwe Jises. Iwe won nengeni Jises. Iwe chok poputa. Upwene uputiw. Iwe ach mochen pesei, ika nemeni kana pwe kich fokkun auchea. Kot ese mak fan iten chon pung. Ese mochen mak fan iten chon ipwe. E mak fan iten kich aramas mi tipis. Tipis. Ika sisap etiwa Jises, iwe a namot nge Jises mi mano fan itach. Ika sia etiwa meni pwe Jises, iwe ach kori pwe nge meinisin a wes. Esap kon wewe och eke mochen ngeni winin, om tipis, om nipwakingaw, nipwakingaw, ach foffor, om ei foffor, ika pwe ka nukunuk won ewe irapengesin ewe Jises. Ese kamo. Ena nonnom chok ren ngang echo fos. Ka pwan iro pwe non ur. Kot a tong. Tongei iei ua met. Ese mochen ese mano Jises, pwe mi mano fan itach. Menni irapenges, cha. Pwan ach feito fan iten fansoun. Pwe ino nongo, iwe ese wesen ennetin pwan ini met ach finata. Pwan ua mochen sipwe tong fengen non manaman Jises. A mochen ina Jises mi ina ach mochen. Nge pun e mak ngeniei, pwan mak ngeni. Ina sipwe chon. E mochen nge sipwe manau, non ach met. Non manau, non met. Ese mochen nge sipwe manau. Ia Kot ko fan itach. Kopwe tieno, ka pwan usor, sipwe iei kana. Ika pwe kana feki ach sos. Ika pwe kana sipwe netipo. Ma iotek non Jises. Etiwa. Io a etiwa. A ngeni manaman. A ngeni manaman. Iei pwe ka chon nuku, ka chok etiwa Jises, ngang nuku. Jises a kemeli, ren ewe, manaman. Kinisou, kinisou. Kinisou. Iwe, kinisou chapur ren aurourach seni an Kot kapas. Pwisin mano Jises, era nengeni, ua urukun asam, o fichifich. Ika kopwe suk ngeni ena asam, ngang upwe tonong, upwe wor ren, ien. Son, era nge, are sia pwarata ach tipis, Kot a nukunuk pun, nge a pwe, ousap seni. Ach kana tipis meinisin. Sipwe sopweno ach ei program. Ach ei wik sipwe pwan kon ach ei kon. Iwe mwirin, sia ngeni ewe senior pastor epwe sopweno ren iotek. Ika pwan ewe met epwe aurour ngenikich, iwe pwan Sipwe kon fengen, pwi, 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 pwi. Asoso ne kon, pwi, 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 pwi. Pwi, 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 sap kon. Sopweno me Jon ewe machon. Yeah. Kot, i Semei Kot, ren pwan ei fansoun. Ach nonnom ei nenian. Sap wewen ewe Kot a nikinikich. Nge ei neni, iwe pwan eu nenien pwan ewe fos. Pun Paipen a aiti ngenikich nge kich meinisin aramas, iwe Kot kich chon tipis. Nge met chok a auchea, sipwe pwarata ngeni Kot ach tipis. Ngang iei ewe Samon. Mei pung, ngang ewe chon tipis. Kich meinisin chon tipis. Pun ka invite ei. Ka puken Ioanes sopun 1 wokisin 12, pun io kana Matthew a ngeni manaman, pun repwe winiti noun Kot kana me nukunukan. Emon chok me fangeno nen etiwa Kraist non manauan, a ren ewe Samon a tipis. Sipwe pwan sefan ewe kon, ena pera pun fonufan. Epwe chok ewe wokisin chorus. Ekis meinisin Kot a kapas. Pwan ekis meinisin mei ochu Kot a pwa. Esap chok non kewe neni sia kinamwe, pwan eu neni sia pwan nom non nenien ia weires pwan eu. Ei fansoun, iwe Kot a kapas. Ina pwan auchea, ena punu, me manauach, non Kraist manauach. Samon mi Lapalap, ewe King, Kingen king, Samonun samon. Upwe nge upwe pwan war ren ei fansoun ra mut ngenikem. Am aipwe pwan feito fan itom. Pwan uwei usun met en ka mochen. Pun om tong iwe a pwan nonnom ekis meinisin. A pwan iwe lenian kei pwan noum aramas ra pwan nonnom. Use mochen ngang upwe iotek tingor efeiochu iteiten emon me emon chon nonnom non ei lenian. Nge use mochen ngang upwe iotek tingor kopwe attapa manauen emon me emon ir, pun amo epwe wor en sokkun manau mai en ka tongeni pwapwaiti non emon me emon ir. Epwe pwarata usun ningom me amwararen en ewe Kot mi Lapalap. Iwe ikkei met ach iotek tingor mai. Kewe meinisin sia iotek non noun we Emon ach.